Hey, butomcha. Kondo. Kondo. Manje kahle. Ngaphandle nje la mina ufuna undishobanisa nalobu uzothini kungokwakho ufuna ntoni? Hayi man ndoda enkulu man. Anifuni man ukhathazeke ngokufika kwamapha. Uyayazi ngoku ndanifikile apha kuqala izinto zazingekho right phakathi kwam nawe. Ndizolungisa loo nto ke ngoku. Yakhumbula musindangijilo kuwe ndathi ndizawubuya ngexesha lamadoda. Uyaqonda? Siyilungise lento. So ndizolungisa eso siphoso ke. Uzolungisa isiphoso. Yeah. Okay. Uzolungisa isiphoso tata. Yabona ke apha kume esandleni ndiphethe lento. Lento ayityiwa nje nangibani lento into etyiwa ngamadoda le. Ndize nayo ukuba mna nawe sizokwazi ukuncokola kahle sakhe ubuhlobo ukusukela emveni kwaleya into eyenzekayo. Uyaqonda? Hayi. Yeah. Ndiyakuva kona la nto wayenza zandithanda and ke wanceda uba ufike la mntana nqande ngoba ndingazukuyeka. Ndingazukuyeka tu kodwa ke sidlulile noko lo ndiyayiva kongxaki. Hayi ndiyakuva. Ndiyakuva ndiyawathi ndibona apha lento uthetha ngayo. Iyo lena ile nto akuthi. Yo. Le. Hayi mfundile. Yabona neweda namhlanje iyavuma. Ndiyakubona fike uqino 4 apha. Yeah. Bolile apha. Yeah. Stress qaka konditheni. Hayi mana ndizoba sagxotha ndizitya ndedwa lento. Oh okay. Hayi anotya ndedwa. Hayi ke hayi nangxaki mna ukuba wena uxolile ungixolele mfundile. Hayi mfundile kaloku singamadoda funeka sivisisane. Kakade kuyoniwa kuphinde kuxolelwa. Yeah, siso ke eso. Koneni? Yeah. Ngokongonza nje mfundini noba ungumkhulu. Hayi ungandibiza nanjani wena ungandibiza nanjani mnanam. Yeah. Ufumana iglasi nje. Okay pa. Okay. Ufumana iglasi. Okay. Yo. All right. Bekela sibindi watsha. Ya uyabona ke noko nami ndixolile ngaphakathi bathe ithi mna ndasizelwe ngumntana le phone. Bara kunane zilungise right thina. Unzima namacingwa. Semhlenge namhlanje. Wena. Indoda. Mala. Hayi Hayi wena Wintangam yake kufuneka loo nto. Kodwa wintangam suka. Mani yabona amadoda xa evana into eze-age ziye zingabi zizinto ezihoywayo. Yeah. For as long as indoda isaziphatha kakuhle kuba amadoda amadala fonini uyibona indoda inqwakuza fonini ingathi ayindalanga. Yo fundini ngathi le ntwana lapha wa ngaphandle kale ndiyifunayo kodwa le bendizoyifuna kuzoyifuna le wena loti laa nto ngathi inyoka emfeni. Hayi loo nto ongazuyifumana ibulawa. Yabona yona ndiyafuna xa ikhona nyhani undinike ndifuna uyityumza amanese la. Ndingakuncedisa. Ndingakunceda. Hayi ndingakuncedisa. Izobhadla. Ujonga ke ungayityumzi yona nale ufike ilapha nayishwabanisa. Le ndibhancayo. Nakubhancayo. Shwabisa yabona mna ndizayiphathela abantu bamba. uzoba yile glass nalibhotle nomjwa. Hayi mntanam zinto ezincane. Mna ndinejudo ndinejitsu. Ungabethi namuthe wapheka. Ayandiqhelwa mntanam. Ewe mani iyangena. Ndoda yazi. Ethi manxibe. Wenzeni? Hayi. Ukhala kakhulu kaloku. Hayi. Thengwe ndim. Tyhela moto ngo. Yo. Sa? Sale. Wesa. Madoda 40 meza. Ndingutameza. Awuva? Hayi man. Awulukelanga mna kodwa ke tata meza into zakho mfundini meza konto. Liselinye. Siyaphila sibona nje nale ndoda. Akhona ku
nijongile madoda. Ewe man. Hayi ngihamba naso nje namesa. Ngiyanibona shem nihlela apha kumandi. Ewe mesa. Akumandi mesa. Kunje xa unabangani. And ndibona neweb yalivumela mesa. Uyibona njani ngala mehlo? Mesa kaloku into ebonwa ndim ingangabonwa ndinini mesa ngoba amehlo waphakelana. Kwaza ndithi wendoda efotsha ngenjenye. Kodwa Yalwa. mesa. Awunameza. Bendisaya kwenye indawo man. Kodwa ke mandiye mesa. Hawu mesa. So mesa xa ubuye ugqitha apha madoda. Xa ndibuya mesa. Le ndawo yakho ugqitha madoda. Bengamanga mesa yapha kodwa. Mesa. Kodwa xa ebuya ngathi sefuna ungena nje. Unje? Oh yini tata mesa ngamanga leqi mesa. Ngena mesa. Mesa wami. That's kancane akangcamanga unxaniwe. Thini madoda? Ntanga zam. Thini? Vale kwa gate leyo yakho mesa. Ntanga zam. Kababa. Mesa. Doda enkulu ke yokuhlala. Doda kaMary. Mesa wami. Yabona. Unofoti. Wonene. Ude wahamba kakuhle. Ungabambani ngathi sawufa mani ngasagqibela bendikubambela isandla. Ndikekho namangcwaba apha mfondini. Uhle mani. Uhle mani. Jonga ntanga. Yabona. Niyakuthi. Yabona ke ntanga. Lo ngala mehlo. Umeza ne? Siyabisibona mos. Eke. So, ndifuna le ndoda lesibethe strong ngoba sekudala siqhuba nje. Yivasi. Mesa wami. Yivasi. Okay, Umeza wami. Uyabona bendikuxelele ndathi kuwe awuzobizwa ndim. Oh, bendikhe ndibanga ngam. Alo ngwandisiza ndibene naye wathi ufuna mna ndibe ndimothi makazana akwazi kaloku entweni yakho umcimbi wakho lo. Anayinxiba anayisela ndinxiba umnqwazi. Ngabuya Thetha uyaphi? Mesa wami. Bethe emqaleni uyakuthetha. Phinde Indoda utata akayiphungi ikofenye. icowa. Mphinde hithi bhekela sibindi watsha zisuto kanye zirhaga. maziphinde Zintathu kwa. Mphinde Zaba mnandi. Ufuna ahambe khasa. Ahambe qhubela amatakano ukuya kalapha. Ndiyamazi xa senincinci iliso andiyazi noba liyabona iliso liyabona. Oh my God. Mesa. Oh, yancela ke ngoku. Yaqalisa. Yaqala ngokuyaqawuka. Ingxaki intambo yakhe emfitshane. Enkosi Mesa. Enkosi Mesa. Bona kamendo uqala. Ndatsho ndabona Mesa. Ndatsho ndabona Mesa. Xa bemfakelele imehlo. Ingena phi into amehlo madoda? Hayi mfuka mawo. Masizibethe. Man kudala singenapha. Ayike kuwe. Ike kum. Izodana kuMesa. Hayi ndivisa shushu. Uzosiqalela ngoku. Hayi ndivisa shushu ngoku. Hayi azange ndaba nesifuthu ndinqile ndithe futhu. Ngijongile 14. Ihlele wetha madoda. Akona into thoba ibikhona. Amawethu akhange kafumane. Kodini suthisa abantu abaphansi abuzangcolisa iyathi kaMesa. Well, thina uyanxila ke ngoku. Hayi. Yo, afuna novuka ngoku osemenyula abagqibela. Mesa. Into endiyithandayo Mesa unika kweli libona indithanda indlela ondithanda ngayo. Utatata Mesa tata Mesa. Hayi fosulala ngoku. Vanini. Kodwa madoda. Kodwa madoda 14. Sangutsho noba kwazekantoni uzofuna njani ngosigqibeka lethwala lapha okanye kwantini. Hayi suyiphanda lo. Suyiphinda cause
Ndenza umsindo Azange Ingamenza ndimfumana umuntu orongo. Futhi Kanti lo muntu orongo ngoyena muntu right. wafumana bana abafuthi. sanuyithetha Hayi, uzawuphuma. Kuko lo babona kuthiwa uBerry. Ndimthanda kuva kumbesa wabo uBerry. Obanda. uBerry. Oh. Mazi nomasi wena uhamba nje umane ungikhwaza. Bendike ndambona umama ngaphandle noba umama wakhe umngani wami okanye umama kabani kodwa bendike ndambona noba nguye lo uMary. Awunophinda ukhalele mesa. Akhalele mesa. Awuzoyigqiba. Khalela mesa. Awuzoyigqiba ikhila le. Oh. Mesa mesa. Kila le yuri. Mesa mesa. Oh. Mesa. uthi umama uthini wena Ndibala ukuphi igama elitsha ngokumesa. Igama ndikuculele kanti ubethile ukumbesa mesa. Ngiyancila ngoku ndinxilile. makagojugoju Ewe. hamba sa Hayi. hamba Ncila kakubi uthi amagama meza ungathi uyenziwa butywala ndiyamazi. Ole. Alinxila kamuntu abeningenayo nento thoba abantu bendisela nento emhlopho ngani ngamagqirha bendisela nento akho nebhiya leni senayo baba Ke man loo nto ndinayo indawo elambileyo umama lo alapha akanosenzela thana. Fondreni undigola ngomama uyambona lanto kuyo laba sizumeba lo meti ba ubona. Hayi man ndithi kuwe uyabona wena xa usele awunambeka Uyaqala. umama ongako uthi ngusisi. Ujola nale ntwana ke ndiyawuxelela wena uzazi izinto qimba wena ntwana ziyirayithi ntwana ezi sidla isandlwane ntwana ezikhoyo. okay niyanxila ngo Xela konxila apha. niyanxila nawo Ureya unina. Hayi fotri ukuvakame mesa uyabona ke niyanxila mesa Ding dong. fotri hayi mani hey wena andithethi nolono fondini kukho ingoma ethi inani nale nunu le nunu inosana Hey. le nunu inosana godukani Hayi bona thini na. bambeti Kodwa mna ngoku. beti class benye mesa anuzivola iqwele Kodwa mna ngoku. iqwele labakhulu ndimkhulu apho tsagama ambuhlala nawe fondini masambe mabe Indoda udlalo lenyama udlotshana udlunina inani nale nunu ayifilimu inosana le nunu yaqalwe bendithi ngumntu inunu le hayi madoda impipho intunina amntanjani mani unyoko kwetinana bendikuhloniphile bendibe hayi masambe futhi hayi madoda sokammeselile